Хамӑрӑн кӑларӑмсенчен пӗринче эпир республикӑри Президент перинаталь центрӗнче ӗҫлекенсем ҫӗршыв шайӗнчи ӑмӑртура палӑрни пирки каласа кӑтартнӑччӗ. Учрежденири репродуктивлӑ сывлӑха упракан уйрӑм тухтӑрӗсем Андрей Первозванный фончӗ йӗркеленӗ «Святость материнства» конкурсра ҫӗнтернӗ. Финалистсен йышӗнче Патӑрьел район больницинче ӗҫлекен Светлана Ибетова медицина психологӗ те пур. Ҫӗнтерӳҫӗпе сюжетра паллаштаратпӑр. Светлана Ибетова районти тӗп больницӑра 20 ҫула яхӑн ӗҫлет. Вӗсенчен вуннӑшне медицина психологӗнче. Хӑйӗн ҫитӗнӗвӗсене вӑл коллектив туслӑ пулнипе те ҫыхӑнтарать. Ҫие юлнӑ хӗрарӑмӑн иккӗленӗвне сирес, пурнӑҫра тӗрӗс йышӑну тума пулӑшас тесе унпа пӗрлех ытти специалистсем те тӑрӑшаҫҫӗ. Йывӑр самантра тивӗҫлӗ пулӑшу илнисем вӑхӑт иртсен те психологпа канашлама ҫӳреҫҫӗ. Наталья Суркова тӑватӑ ача амӑшӗ. Тӑваттӑмӗшне кун ҫути парнеленинче психологӑн тӳпи те пур тесе шутлать вӑл. Ачасене пӑхма чах та ҫӑмӑл мар. Вара мана Светлана Васильевна канаш пачӗ. Ата ҫурат, тӑваттӑмӗшне ҫурат, хӗр пулать тесе. Ҫапла вара эпир ҫавӑн пек ҫуратса хӗр шыраса тупрӑмӑр. Ҫак хӗршӗн эпир питӗ савӑнатпӑр. Тетӗшсене питӗ савӑнаҫҫӗ, ашшӗ те савӑнать. Ача кӗтекен хӗрарӑмсемшӗн хӗр-упраҫшӑн кӑна мар, пӗчӗккисемшӗн те уҫӑ психолог алӑкӗсем. Кайран ачисене ҫуратсан та вӗсем ман пата килеҫҫӗ. Ачисене кӑтартаҫҫӗ, хӑйсен вопросӗсем пур. Е вӗсен аслӑ ачи иккӗмӗш ача ҫине урӑхла пӑхать, вара тӳрех чупса килет. Ҫавӑнпа та ман вӗсемпе питӗ ҫывӑх тачӑ ҫыхӑну пырать. Йывӑр ҫын пулсан хӗрарӑмӑн шухӑш-кӑмӑлӗнче, туйӑмӗнче те улшӑнусем пулаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫынсен пулӑшӑвӗ кирлех ун пек чухне, теҫҫӗ специалистсем. Ҫавна кура Светлана Ибетова патне атте пулма хатӗрленекен арҫынсем те ҫӳреҫҫӗ. Пузырниковсен ҫемйинче виҫӗ ывӑл. Пӗрремӗшне кӗтнӗ чухне паллашнӑ та вӗсем Светлана Васильевнӑпа, унтанпа ҫыхӑнӑва татман. Тытаппӑр мӗнлерех-ши? Виҫҫӗмӗш ача все-таки ответственность нумай ача вӑл Но все равно это, это ача вӑл это самый Савӑнӑҫ. Да. Питӗ ҫӑмӑл Светлана Васильевнӑпа. Ҫавӑнпа та аттесем вӗсем все равно урӑхла вӗт-ха, мӗнле калас. Час-часах килте пулмастпӑр. Мӑшӑрсене йывӑртарах та пуль. Мӗнлерех внимани памаллисене ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та пулӑшса пымалла тата мӑшӑрсене. Ҫавӑн пирки нумай калаҫнӑ. Тата аттесен шкулне те ҫӳренӗ эпӗ ун патне, Светлана Васильевна патне. Мӗн каласшӑн? Питӗ лайӑх психолог тесе каласшӑн эпӗ. Андрей Первозванный фончӗ йӗркеленӗ «Святость материнства» конкурса 59 регионтан тӑватҫӗр специалист хутшӑннӑ. Эпир хамӑр больницӑри тӗп врачпа шутларӑмӑр та ҫак, ҫак номинациллӗ конкурсра хутшӑнса пӑхма шутларӑмӑр. Хамӑр ӗҫсене кӑтартрӑмӑр, хамӑр пултарулӑха кӑтартрӑмӑр. Вара ҫак конкурсра эпир пӗрремӗш вырӑн йышӑнса килтӗмӗр Мускавра. Вунтӑваттӑмӗшпе вунтӑххӑрмӗш ноябрьте вӗсен Минскинче улттӑмӗш международный форум пулчӗ. Вӗсем как победитель-призер, лучший психолог по доабортному консультированию ячӗпе мана Минскине приглашенипе чӗнсе илчӗҫ. Эпӗ вӗсене питӗ тав сӑмахӗ каласшӑн. Хам валли эпӗ ҫав форумра питӗ пысӑк опыт пухса килтӗм. Кӗҫех Раҫҫейри чи лайӑх медицина психологӗсенчен пӗри Светлана Ибетова каллех ҫула тухӗ. Мускаври Кремль керменӗнче иртекен Андрей Первозванный фончӗн чыславне йыхравланӑ ӑна. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов.